ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ሎሚ ድማ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኾን ዝበለጸ ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det bästa ordet för den här bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ኣንደበትና ንጥቕምና ንጠቀመሉ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är använd din tunga för din fördel. ሪኹም፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንጥቕሚ ህይወትና ክጠቕሙና ኢሉ ዝሃበና ኣብ ተፈጥሮ ነገር ኣሎ። Gudfadern har gett oss vissa saker i själva naturen som han skapade oss för vår egen fördel. ሓደ ካብኦም ኣንደበትና እዩ። Och en av dem är vår tunga. ናይ ኣንደበትና ሓይልን ጽልዋ ምፍጣርን ኣብ ህይወትና እንተበሪሁልና፣ Om det verkligen blir upplyst för oss, vår tungas makt i våra liv, ንጥቕምና ኣዚና ክንጥቀመሉ ክንጅምር ኢና። då kommer vi verkligen använda den för vår fördel. ኣንደበትና ካብ ምብላዕ ዝሓለፈ ዓቢ ስራሕ ኣለዎ። Vår tunga har mer makt än att bara äta det mat vi äter. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ምሳሌ 18:21፣ I Ordspråksboken kapitel 18, vers 21. ሞትን ህይወትን ኣብ ስልጣን መልሓስ እዩ፣ እቲ ዘፍቅራ ኸኣ ፍሬኣ ክበልዕ እዩ። Det står så här: Tungan har makt över död och liv. Den som gärna brukar den får äta dess frukt. ኣሃ፣ ኣንደበትና ዝብልዐና ፍረ ኣሎ ማለት እዩ። Så det betyder vår tunga har någonting där vi får äta dess frukt. እዚ ፍረ ኣንደበትካ ክትበልዕ ኢኻ ማለት ድብላዕ ፍረ ፍረ ኣይኮነን። Det här där det står du ska äta dess frukt, det är inte mat som man äter. ኖ፣ ውጽኢት ናይ ኣንደበትካስ ኣብ ህይወትካ ክትረክብ ኢኻ ማለት እዩ። Det är det resultat som du har tagit ut från din tunga, det är det du kommer få se och möta. መን እዩ ንኣንደበቱ ዘፍቅራ? Vem är det som älskar sin tunga? ብትኽክል ዝጥቀመላ። Den som använder den på rätt sätt. እንተ ደኣ ብትኽክል ንኣንደበትና ምጥቃም ደይተማሂርና፣ Så om vi inte lär oss använda vår tunga på rätt sätt, ኣብ ክንዲ ትጠቕመና መሊሳ ክትጎድአና ትኽእል እያ። istället för att den blir till vår fördel kommer den bli till vår skada. ምኽንያቱ ኣንደበትካ ብግቡእ እንተ ተጠቂምካላ ክትጥቀመላ ኢኻ። För om du använder din tunga på rätt sätt så kommer du använda den verkligen. እንተ ደኣ ኣንደበትኪ ብጌጋ መልክዕ ተጠቂምኩሉ ግን ክትከስርላ ኢኺ። Men om du använder din tunga på fel sätt så kommer du gå i förlust. ሞትን ህይወትን ሲ ኣብ ስልጣን መልሓስ እዩ ዘሎ ኢልዎ። Det står tungan har makt över död och liv. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ ናትኩም ነገር ወይ ሞት ክስልጥን ወይ ህይወት ክስልጥን ዋና ስልጣን ክረክብ ዝገብሮስ ኣንደበትና እዩ። Så det som är sanningen är då om döden ska regera över era liv eller livet ska regera över liv, den som har makten det är er tunga. ርኢኹም፣ ኣብ ህይወትና ዝገዝኡ ነገራት ንኽገዝኡ ዓቕምን ሓይልን ዝቦም ኣንደበትና እዩ። Så det som ska regera och äga i våra liv, det som ger dem möjligheten till det, det är vår tunga. ንኣንደበትና ደይተቖጻጸረ ንህይወትና ክቆጻጸር ዓቕሚ ዘለዎ ጉዳይ የለን። Det finns ingenting makt, något situation som har makten att styra våra liv om den inte har gått via vår tunga. ምኽንያቱ ኣብ ኣንደበትና ስፍራ ዘይሓዘ ኣብ ህይወትና ስፍራ ዝሕዝ ጉዳይ የለን። Och det är för att det finns ingenting om den inte får plats i vår tunga, vi kommer inte kunna se det i våra liv. ወይ ዓወት፣ በረኸት፣ ምብልጻግ ኣብ ህይወትና ክስልጥን፣ Om det ska vara seger, regera och ha framgång i våra liv, om det ska bli stort, መጀመርታ ኣንደበትና ዓወት፣ በረኸት፣ ሰናይ ነገር ምዝራብ፣ ምእዋጅ ክላመድ ኣለዎ። då måste vår tunga lära sig att proklamera det som är seger, det som är gott, det som är framgång. መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ፣ ኤፌሶን 4:29፣ I Efesierbrevet kapitel 4, vers 29 står det så här. እቲ ንሰማዕቱ ንበረኸት ዝኸውን ንምህናጽ እውን ዘድሊ ሰናይ ዘበለ ዘረባ ደኣ ተዛረቡ እምበር፣ ዘይጠቅም ዘረባስ ካብ ኣፍኩም ኣይውጻእ። Och det står så här: Låt inga smutsiga ord komma över era läppar, utan bara det som är gott och bygger upp där det behövs, så att det blir till glädje för dem som hör det. ርኢኹም፣ ንሰማዕቱ ንበረኸትን ንምህናጽን ዘድሊ ሰናይ ዘረባስ ካብ ኣንደበትኩም ይውጻእ ኢሉ። Det står använd bara det som är gott och bygger upp där det behövs. ሕሰቡ፣ ንዓና ጥራሕ ዘይኮነስ ንዝሰምዑና ኸማን ኣንደበትና ንህይወቶም ክባርኽን ክሃንጽን ይኽእል እዩ። Det står till och med att det inte endast bara bygger upp oss, det står det blir glädje och det kan bygga upp de som hör det också. ስለዚ ካብ ኣፍኩም ዘይጠቅም ዘረባ፣ ዘይሃንጽ፣ ዘይባርኽ ከይወጽእ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ። Och Guds ord säger, låt inte smutsiga ord som inte är till välsignelse komma ut från era läppar. ከምዚ ገይረ ከረድአኩም፣ ከብድና ብኣንደበትና ብኣፍና ዝኣተወ ነገር እያ ትምገብ። Så låt mig förklara på det här sättet. Vår mage blir mätt av det mat som kommer in från våra läppar. ስለዚ ብኣፍካ መሪጽካ መግቢ እንተ ደኣ ኣእቲኻ ንጥዕናኻ ኣብ ሓደጋ ከተእትዎ ትኽእል ኢኻ። Så om du inte väljer rätt mat och tar in det i ditt inre så kommer du hamna i fel sits. ብኣፍካ መሪጽካ ቃላት እንተ ደኣ ኣውጺኻ ኸኣ ንህይወትካ ኣብ ሓደጋ ከተእትዎ ትኽእል ኢኻ። Och om du inte väljer rätta ord över dina läppar så kommer du hamna i fel sits. ስለዚ ንሰብ ከተስሕቑ ኢልኩም ዘየድሊ ዋዛ ኣይትዋዘዩ። Så sitt inte och skämta och skratta för att få andra att skratta på fel ord. ክትዋዘዩ ክትብሉ ንህይወትኩም ኣብ ሓደጋ ከይተእትዉ። Så när ni ska stå där och skämta med ord så ni inte hamnar på fel väg. ትኽክል ተዛረቡ። Använd rätta ord. ብሉጽ ቃል ተጠቀሙ። Välj rätta ord. ውሕሉል ቃል ተጠቀሙ። Ord som är fyllda av nåd. ክቡር ቃል ተጠቀሙ። Ord som är fyllda av värdighet. ዘበርትዐኩም። Ord som bygger upp er. ዝሃንጸኩም። Som formar er. ኣብ በረኽቲ ዘመላልሰኩም። Det som får er leva i höjderna. ናይ ህይወት ቃል። Livets ord. ኣንደበትኩም ይምላእዮ። Låt det endast vara fyllt sådana ord. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም እሞ። Ni är värdefulla och segrare. ብሉጽን ክቡርን ቃል ተዛረቡ። Så tala endast det som är värdefullt och segrande ord. ሻሎም። Guds frid.